AC kek, kipas angin kek. Aksi lu beli AC. Dasar lu aja belum lunas no. Elah, kebangetan makan tapi nih panas banget. Masa elah, gua minta apa aja rumahnya lu kagak turutin. Tiup ya tiup. Ya elah, kebangetan banget lu, Bang. Gerah banget ini, gerah, gua gerah. Tiup juga adem tiup. Ah, kata pakai ngambek mulu dah. Kena ada nih gua ngedimin. Nyenengin bini dulu dah, nyenengin. Mancing. Neng, ini ikan nih, siangin. Ya, siangin, siangin tuh ikan. Makan. Ribet banget lu dari tadi kagak kelar-kelar. Pancingan gua ini kusut. Enak banget ikan. Ya, enak lah. Mancing mana lu? Mancing di kolam baba lu. Kalau udah itu bapak kagak boleh enaknya mancingnya, ngapa lu mancing situ? Ah, yang penting enak tuh.